Halo guys, berjumpa lagi di channelnya Dinasti Audio Bogor. Ya, saat ini kita sedang instalasi ini relaynya nih, relay klakson guys, di mobil Jeep ya guys. Nah ini dia Jeep nih ya. Ini dia tuh relaynya kita rakit ya guys. Prosesnya seperti ini guys untuk perakitan relaynya guys. Dan juga ini instalasi klaksonnya Bung Ade sama Bung Eman ini sedang instalasinya. Terus kemudian kita juga selain instalasi klakson di sini juga ada kamera mundur ya, instalasi guys, kamera mundur. Dan inilah dia prosesnya guys. Selamat menyaksikan. Nah ini di sini dia itu harus ngolong ya guys, karena untuk instalasinya supaya rapi ya harus berbagi baku ini Bung Ade ya, ngolong ya. Ada di kolong di sini ya. Untuk kabelnya nanti kita harus dikeatasin dan prosesnya lah seperti ini guys ya. Oke guys. Bertemu lagi bersama kami channel Dinasti Audio Bogor. Sekarang kita lihat-lihat ada mobil Jeep. Itu yang ada gambar badaknya. Aduh. Ini pemasangan klakson sama kamera mundur. Tadi sempat ditaruh di sini klaksonnya, cuman rapi banget teman-teman, nggak kelihatan. Ya tadi udah dipasang. Kebetulan yang punya mobilnya lagi ke admin kayaknya teman-teman. Sekarang kita lihat dulu kamera mundurnya. Nah, itu dia pemasangan kamera mundur. Nah, dan ini seperti kameramen. Nah, ini badaknya, kalau kameramen anak badak. Yuk, bisa cek yuk. Oh, udah dikunci. Nah, inilah dia teman-teman, mau dibuka kuncinya. Bentar dulu teman-teman, tunggu sebentar. Nah, udah dibuka teman-teman. Nah, pas tadi ini pasangnya yang ini, yang klakson RWB. Nah, itu dibunyiin sama yang punyanya. Nah, itu teman-teman. Lagi sekalian mau cek kamera mundur. Kameranya pakai kamera Enigma. Nah, mantap teman-teman, ini udah bisa belok. Nah, itu teman-teman. Itu kamera mundurnya. Maaf sih kameranya ada gambar, ada kardus, soalnya pas tadi yang pasang sambil tidur. Ya, bisa kembaliin lagi ke atas, Bapak. Nah, langsung standby teman-teman. Itu pemasangannya. Kalau dikebelakangin, ke mundur lagi, langsung berubah, langsung jadi mundur teman-teman. Nah, teman-teman semua, itulah hasil review dari mobil Jeep ini. Biar teman-teman punya mobil apa atau mau review sebagaimana teman-teman semua yang inginkan, kemampuan Dinasti Audio terlaksanakan. Silakan datang saja ke Dinasti Audio Bogor. Teman-teman semua, maaf bila ada kata dari kami, kata yang tidak enak gitu. Sekian dari kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini. Jangan lupa nyalakan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video baru dari kami. Sekian dan terima kasih.
always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act,